ини! Дороголорун күндү Сахам сирин олохтоохторо дьоллоох Дьокуускай куораппыт дьоһун-мааны дьоннорбут барахсаттар бүгүҥҥү биһи биэриибитигэр бу анаан-минээн эһиэхэ көрдөрө иһитиннэрэ кэллибит. Биһиги устудьуоннарбыт олохторун, дьаһахтарын, хайдах олороллорун, хайдах аһыылларын, сииллэрин, хайдах үөрэнэллэрин, тугу дьарыктаналларын көрдөрүөхпүт иннинэ Ол курдук түгүннэн туһанаммын бу 90 сылатыгар устудьуон күнүнэн биллэриллэн турар. Онон туох баар устудьуоннары барыгытын ититик истиҥник көрдүм ини, иһиттим ини передачаатыттан эһини эҕэрдэлибин көҥүллээҥ. Дьэ билин билин манна кэлбиччэ, үөрбүччэ, көппүччэ бу бүгүҥҥү геройдарбыт биһини манна көстөн олороллор. Онон дьэ уолда дорооболорун билсэн кэбиһиэххин ким диэҥҥини? Здрасте, Паша диэмин. Бүөккэ диэммин. Ваня. Бүөккэ диэмин. Дьэ Паша уонна Ваня холобура бу туохтан саҕалыыбытай бу эһигини көрөллөр Сахабыт сирин олохтоохторо бу оскуола кэнниттэн манна кэлэн бүтэриэхтээх биһиги кэнчээри ыччаттарбыт онон эмиэ интиригииллэр холобур бүтэрээллэр 11 кылаастарын баалар буллабытта он интиригииллэр холобур хайдах ханна киирэбитий туохха барчаайса гынабытый ханнык үөрэххэ киирэбитий хайдах олороллор диэн ынырык элбэх оҕо бу республика барытын бүтэрээри иһиллэр быйылгы выпускниктар дьэ долгуйан кэтэһэн олороллор эптэ онон дьэ блин кырдык кылгастык кэпсэтиэхин бу общага киирдибит бытта общага киирдибит бу туох кабинкалар тураллар хантан саҕалыыбытый туохха ханна барарбытын дьэ баас уота кытта кэпсээн кырдатын эрэ Бу киирдэххэ наһаа элбэх били манна маҕаһыыннарга баар били кабинкалар бааллар дии маҕаһыыҥҥа токколорго киирдэххэ онно курдук наһаа элбэх бу кабинкалар бу манна тугу хааллараҕытый тугу оҕаатый дьэ холобура Манна сменкаларын хааллараллар студеннар. Тапочка дии. Тапочка. Атахтан таҥа. Тахаргар тапочкан хааларгын, киирэргэр уже бачынкан хааларгын. Хас биирдии студент бэйэтэ күлүүстээх. Бу нөмердер бааллар. 601 602. Хосторунан бу холуур барыта хуруллаһадьар бу нөмердэрэ уонна анал күлүүс бериллер манна холуур общежитие киирэллэригэр уонна холуур тапочкалары манна хатыы хайыы сылдьаллар ол иһин тапочка холуур хүппэт хайаабат уонна куруук бэҕэр дьаһдьаҕан диэ курдук күлүүскүт. Сөп дьонтон салгыы баран иһэбит. Дьонтон манна киирэн дьэ общагабытыгар фойе дииллэр дуо туох дииллэр оннук киирэн кэлэбит. Холл дииллэр дуо. Здорово, Бу манна пропуск предъявляйдаан баран киириэхтээххин. Бу манна пропускутун хаалларабыт дии. Биһи манна туох пропускной система үлэлиир. Дьол курдук манна хас биирдии студент эмиэ бэйэтэ пропустаах уонна манна эбэһээт бу пропуһа эрэ баар буоллаҕына холобур бу туоҕар ааһар биирдэ. Бүтэр аҥасыт буоллаҕына эмиэ манна били накажи гыналлар. Онно туох оруйаллар. Аха. Ото биир хайыыллар. Сөп, оччоҕо маны пропуск постоянно ытыахтаах диэн. Кииригэр халларан тахар халларан. Тоҕус тахаргар ылан тахсар. Дьэртэн мин кыракый маннык эбии вопрос биэрэппин баарым бу биһиэхэ вахта олорор дежурнай администратордартан маннык вопрос бар. Холобура бу общежитиебит хастан хаска үлэлиирий эбэтэр куруук аҕас турар дуу хайдах ол быраабылтан биһиэ бар кырдык күндү көрөөччүлэр кэпсээҥ эрэ. Үтүө күнүнэн. Ото биллэн турар, уопсай күн устата аһаҕас турар. Киэһэ 11 чааска биһи уопсайа хатыыбыт, хасыат эһэтте чааска арыйабыт. Ол гынан баран биһиэхэ бэйэлэригэр эбии доход киллэринэр үлэлиир оҕолор бааллар, студеннар. Олор үлэлиир сирдэриттэн туоһу справка аҕалаллар, биһиэхэ биһи кинилэри билэбит. Онон үлэлэриттэн кэллэхтэринэ биһи кинилэри көҥүл киллэрэбит. Атын холобура арай алҕаска биир эмит оҕо хойутаан хааллын, хайда эрэ туохха эрэ тардыллан хааллын, оччоҕуна үлэлээбэт оҕо да буоллун, оччоҕуна эһи хайдах дьэ туох миэрэ дуу туох дуу хайдах ылынаҕытый бэлиэтиигит дуу хайыгыт дуу? Быраабыла быһыытынан оҕолор, студеннар хойутуо уһуохтаахтар, ол гынан баран кинилэр если хойутуур буоллахтарына, манна журналлаахпыт специальнай, онно суруйан бараллар. Бачча чааска кэлиэхпит диэннэр холобура. Уонна алҕас да хойутуур буоллахтарына, хаһан баҕарар аан син биир таһдьыттан кэлэр киһиэхэ аһаҕас. Тоҕо диэтэр биһи Сахабыт сирэ иһин биир кыһына тымныы, онон иһин биир аһаҕас буолар буоллаа дьэ. Так 11 кэнниттэн студеннар тахсыһыахтаахтар уопсайтан. Все, махтал дьэ, олотор Ваня уонна Паша халгы баран иһэхэ наһаа үчүгэй буолан билистибит. Дьэ, билин манна актовый залы баран көрөбүт да. Актовый залы билин баран көрөхпүт. Онно бу манна сынньалаҥ кэмигэр буолабыт да. Манна мустан олорон кэпсэтиэххитин, эмситиэххитин сөп оонньуоххутун. Холобура, теннистиир иннибиккит дьэ. Теннис иин баар. Бу актовый зал манан баар. Бу актовый зал турар. Дьэ, кэпсээрэ маны. Манна арааһынай барыта буолар. Киэһэ нон-стоп да буолуон, дискотека да буолар. Онно өссө семинардар иин, занятие иин барыта буолар. Манна дьэ. А, семинартан халаан дискотека дылы туох барааһынай барта мероприятие общежитиены кытта связьтаах манна бол. Ол ити нон-стоп дигин диэти киинэ көрдөрөллөр ол түүн уһукта. Аха. Ол кэнтэн дьэ хайдах үөрэнэбиний? Түүн уһукта киинэ көрөн баран баран. Ол холобур ол үөрэх кэмигэр буолбат. Холобур бу именно үөрэх бүтэ бу суббота киэһэ холобур эрэ көстүөн сөп. Онно уонна өрөбүл күннэргэ эрэ көстөр холобур хастын үөрэх хуох күнүгэр. Онно буоллаҕына ол ыйга биирдэ иккитэ эрэ көстүөн сөп. Все, вот бу манна оҕолор дискотекалыы тиин не вот мероприятие. Бу манна бу общага оҕолор батна бары батаҕатта. Оттон дискотека сылдьааччы иһин биир наһаа бөх буолбат. Сорох дьоннор уроктарын ааҕаллар, хайыылар, онно оттон дискотекалыыр эрэ үҥкүүлүүр эрэ киһи кэлэн үҥкүүлүүр буолар. Вот, онно бэйэтэ атмосферата иһин оннук şey булду. Били бары билсэр оҕолор, бары однокурсниктар, бары кэлэн все билсэ көрсө дьэ. Все буолта дьэ, дальше ханна барабытый? Аны билигин биһи барабыт. Үһэ төрдүс этээскэ киирэн биһи хоспутун көрөп. Дьэ, күндү көрөөччүлэр билин биһи көрүөхпүт. Биһиги уолаттарбыт Ванялаах Паша ханна олороллорун, утуйалларын, сынньаналларын, уруок аахталларын. Дьэ, күндү бардыбыт. Дьэ бу биһи хоспут. Окси доҕор, туох да хоһой бу. Бу студеннар хосторо диэххэ дуу, гостиница хоһо диэххэ курдук диэм. Дьэ, уолаттар олорунан кэлэн Паша орунун кити бар. Бу аа, бу миннан. Ваня орунун бу бар. Отинна табаркыт. Табаркыт бар, үөрэн хача Дьэ вот кырдык манна кэлэн үчүгэй бардык этэҥҥэ да олорон үчүгэй бардык оллоонно олорон кэпсэтиэҕим. Дьэ Ваня бастан туран устудьуон олоҕо хайдах эбитий Уонна бу общагын туһунан кырдык кэпсээрэ. То студенчество диэн этэргэ дылы весна жизни диэххэ ду. Ото манна киһи хаамай үчүгэй кэмнэ олоҕор биир үчүгэй кэрдиис буолар диэххэ бу студенчество диэн. Уонна дьэ бу манна хаамай киһи элбэх оҕону кытта билсэн били инникигин уже оҥостоҕун диэххэ сөп. Тонна бу бээ-бээ курдук эмиэ ирэ-хоро манна кэпсэтээн-ипсэтээн үчүгэй бэһиэлэй баатык олоробут. Барыта уопсайбытыгар барыта баар. Туох даҕаны холобур бу жалоба диэн биһи олорор олорооччулартан туох да суох администрация да өттүгэр уонна бу туох да өттүгэр суох отой. Бары Ваня, оттон холобур манна бу олорго тибата Паша, Ваня эн бу үс болонно холобур хайдах хайыгыты деревнтен дьоҥгут асыталлар уонна эбэтэр бары кыттыһаҕыт стипендия кэллээн аайы. Ата ол ону этиэмиэ туох холур биһи еще остолобуойдардаахпыт бу туохха СВФУга онно да аһыыбыт эбэтэр бу стипендия кэллээн этэргэ дылы бырахсам хаччы бырахсан баран оптовайтан били атыылаһан кэлэбит элбэх аһылыгы уон аһаа не чэй чэй били рожки диэ курдук ити бурдуга туохтан атыылаһан били кэлэммит астана астана аһыахпытын сөп. Оттон манна холоро бу кухня ини туспа бар буолбат да. Туспа туохут санузел диэн барыта туспа бар буолбат да. Онно холор хайдах бээлэрэ хууйаҕыт туу хомуйаҕыт туу эбэтэр бээлэр манна хомуйаллар дии гостиница били горничнайдар баалар онно курдук. Ато хоспутун баҕас хоспутун баҕас бэйэбит хууйатар ыһыдьаппа. Онтон ити бу хоспутун уонна ити туохпутун дежурство диэн баар уопсайынан этээс аайы. Этээс аайы дежурство баар онно холобур четверга чистый четверг диэн буолар. Онно четверг буоламмыт бу этээс бу отсек туох баар оҕолор буолан таххаммыт холобур бу бэйэбит туохпутун хууйабыт. Көрүдүөрдэрбитин, ити кухняларбытын, читальный заллары барытын барытын хууйабыт. Ол эрээри маннык күн аайы эмиэ маннык туохтар анал үлэһиттэр кэлэннэр бээлэр маннык туохтар ити көрүдүөрүгүн баҕа сотоллор. Сотоллор дьэ. Оччоҕуна бу курутун ыраас, курутун сибиэһэй, маннык үчүгэй баай общага олоруҥут киһи хайдах үөрэнэр үөрэнэр баа буолуо маннык условияларын. Дьэ Пашаттан эйиэхэ кыракый вопростаахпын. Паша бу холоро бастыы курстан бэс курс курдук манна олордуҥ дии. Олорон аа. Уонна туох интэриэһинэй баар эбитий бу манна холоро сылтан сыл аайы холоро маннык атын кэмнэр бааллар буолабыт да хайда холобуругар диэн эттэххэ холоро бастакы курс кэнтэн иккис курстан маны уларыйыы буолла да осырын бу общага иһигэр дьахайн ту ту амит бар да Бастакы курс уларыйыыдахха хайын аайы манна ремонт оҥороллоро. Хайын аайы студеннары барыларын таһаараллар, уонна бары дьиэлиир им хайыр буолахтара дьэ. Ол гынан манна кэллэххинэ уже барта быдан саҥатыйан хайаан краскалыыллар хылаайы, хылаайы онтукай-мантыкай уларыталлар, бу проводка ыыталлар хаҥа Уоллаана өссө бу хосторго тугу запрещайдылар дии. Тоҕом электроприбордары, примеры, примеры тохтор бааллар отта. Тефаль чайниктар ин. Ол онуктар көҥүллэммэттэр ити. Противопожарная безопасность темалар. Э, оччоҕуна холобура манна чайгын өргүппаккыт. Ас астаммаккыт. Олох барта кухняра болар да. Барта кухняра. Ота холор ти тефаль чайниктарга маннык ламын түргэн осток чайын сылтан кофегин испэппин накайын. Холобур, биһиэхэ туоҕунан көҥүллэммэт пожарнай чааһынан. Пожарнай чааһынан пожарнай чааһынан көҥүллэммэт, ол иһин эбэһээт кухняҕа бараҥҥын оргутунаҥҥын эрэ чэйиһиэххин, ас астаныаххын сөп. Онтон таҥас үтүктэнэр буоллахпына хайдах гынабын манна ми кыайан үтүктэмэппин? Туох таҥас үтүктэнэргэ манна специальный туох диэн баар гладильнайдар. Куруук аһаҕас турар. Гладильнайга эмиэ куруук аһаҕас турар, холобур. Өтүүк холур бээҕиттэн буолар. Өтүүкпүн иллэн баран хайыбын диэн. Дьарабаанньаттан холура бу общага тулотта бэйэҥ билэрин курдук барта спорт комплекс эптэ барта холура те бассейн да бар туох стадион да бар спортзаллар да бааллар инне иллиң биремеле где тахангыт эчиллэҕи төтүлүгү тигинде ол туһунан кылгас кэпсиэҥ да. Ото ити спорт чааһыгар буоллаана киһи холур бэйэтэ ханна сөбүлээбитинэн сылдьар бу. Ол хөтүөлүүр ууга сылдьан киһи баар бу чугастыы долгунда баар. Ханна баар атаххан сүүрүөххэ барыта билигин бу студеннарга холуур ход диэбит курдук барыта көҥүллүк сылдьаҕын. Ханна баар онно ким да эйигин хааччахтаабат. Онно холуур араас секциялар секция арааһа барыта бар холобур любой көрүҥ диэххэ сөп спорт любой көрүҥ онно ким баар талбытынан эрчиллэр. Оттон Аха Паша, баҕаста кэпсээ. А, бор босхо диибин. Барта бор босхо. Барта бор босхо. Отто холура ханна мен холура ол очо спорт өттүнэн инник холур бор босхо чиллээҕит хайыгыт онтон ханна уруок аахтыхына маатахына бу анна хоскутуор дуу эбэтэр туспа члены зал игутука бараҕат дуу. Мин барар эбиппин билигин. Үөрэхпэр барыахпын наада. Биремем кэлбит эбит. Оччоҕуна эйиҥҥиттэн мин барсаммын үөрэххин үөрэххин кытта көрөн барсан эмиэ билсэн көрсөн дьоммутун көрдөрөппүт эптэ. Ата басалаха басала. Аа, ча бардыт. Барка. Дьэ күндү көрөөччүлэр билигин биһиги бу Пашаны кытта бараммыт эмиэ пединститут үөрэҕин бараммыт студеннарбыт хайдах үөрэнэллэрин, тугу үөрэтэллэрин, педагогтарын кытта Кэпсэтиэхпит, үссэтиэхпит уонна эһиэхэ көрдөрөн, иһитиннэрэн иһиэхпит күндү көрөөччүлэр. Астат лаары беде. Эн лана. Оттон көрөр бе. Дьэ башыттан бу үөрэҕин дьиэтигэр кэллибит, дьэ баһаалыста маннык кырдьык биһиэхэ бу бэйэҥ Үөрэнэр бу инники олоххор инники кэскилгэ улахан суол арыйар сиргэ маас үөрэн сирин кэпсиэҥ да. Кэпсээн буолар. Бу аан бастаан манан киирэбит. Бу кытта буолла киирдэххинэ онно охранник олорор. Манна вахта бар, күлүстэр ылаҕын. О манна үөрэнэр туоххун күлүүн бэйэҥ ылаҕын да? Аха, бэйэҥ бэйэҥ ылаҕын өтөр старостан кэлэлэр. Ол кытта буоллаҕына манна кэлэн таҥаскын туттараҕын. Уонна дьэ үөрэнэ барабыт сразу. Онтон Паша холура туох Бу расписание тур. Расписание тур. Бу маны маны көрөн Көрүөххэ. Маны кэлэн оччоҕуна хол хас биирдии студент кэлэн расписание көрөр була. Ханнык кабинекка барарын, ханнык педагог үөрэтэрин маны көрөн бараама. Вот вот киирдиҥ, оттон манна расписание көрдүҥ, оттон бардык. Хас наша хүт кэлэр ди, маны остуол бар була. Бара. Билин көрдөрө. Остоловой 9 чаастан билдирир. Тоҕустан дьэ. Паралар аҕыс чаастан хаалаллар. Оны 9 чаастан уже манна бассыгыжы перерывка кэлэн олороххунар. Бу остоловой бут. Кэлиэхпит. Кириэххэ. Вот. Бу биһи остоловой бут. Көрөгү курдук ас барта, хаамай мааныта барта бар. Бу туох диэн этэй? По-французски мясо диэн этэ. Арааны барта бар сыаната шөй чэпчэки. Сыаната бу хайдаҕай устудьуоҥҥа сөптөөх туох бу Студиоҥҥа сөптөөх. Ол тоҕо киһи тото хана шүтүп күҥҥэ биирдэ буолар тоҕо аһыан сөбүй? Тоҕон бес окойга. Салат ылаҕын, второй ылаҕын, уонна морс ылаҕын. Тоҕон бес окойга. Тоҕон бес. Ото биир мөһөк аһыгын. Биир мөһөк аһыгын. Дөрү күнү көрөөччү биир мөһөк команда кэлэн аһыахха сөбөбүт. Тото тото аһыгын. Тото аһыгын дьэ. Дьэ Пашаттан бэйэм билэрим курдук студент хаһан баҕар тот буоллаҕына үөрдүм дебатта. Иһэ тот буоллаҕына видео аччык буолан аччык студенттэн хук буолаа дии. Ону этэллэр үс хона бар дии. Студент куруук аччык буолар диэннэр дии. А так бу эһиги остуолбукутун наһаа үчүгэй бай бу менюлаах менюгутар бу хоккой диэн мин диэн таах ол союзка в тесте диэн бэрэски диэн там барда баар эбит дебатта. Оны манна холобура хайдах Повардагы төбүдүк астыллар холобура төбү минньигэс буолар астара биллэрэ. Оны мас кырдык кылгас кэпсиэҥ да. Поварда бут наша дүк астыллар олох. Киһи кэлэн баран аһаан бара турар курдук. Онна студент барта стипендия кэллэҕинэ сүрдүк аһыыбыт, тотобут. Ото кытын эмиэ хитирдик кэмнэр кэлэллэр, хаһан хаччы буолар иһин кэмэ. Ол онон тыннаha шыкуйдаабаккын. Ото маны Биир салаатынан полаан. Ие сигин хаппаттар да. Ийэ сааппатта үһү. Дьэ Павел, бу кэллибит бу кафедрам тура буолар. Аха, бу ми кафедра. Хойутаатын быһалаахна. А, дьэ, бу кафедра. Кафедра профессиональной педагогики, психологии и управления образованием. Ага. И кафедра. Золотая кафедра России буолбута, кстати. Э, буолбута да. Оны титулга төксүй. Специальный тух тем болар кора иден. Менеджмент образовательных систем дем болор. Биле дохондук образование тугулаанда иден алганда. Завучень болуп мына. А, шап. Жара манна оҕолор Койдаатын баһылык. Здравствуйте. Кир капта. Здравствуйте. А, те, хаямпын де. Кырты хойтампын. Извините. Ага. Мен олорор Курдук күнү көрөчөр бу биһиги студенттар бут кэлэннэр манна бэлэрэ бу браник кэнтэн эмиэ көñү бултахханнар үөрэнэн олороллор. Онон биһиги герой бит эмиэ бу Павел кэлэн үөрэҕин саҕалаата. Олор маннык студент оҕолорбут маннык үөрэхтэрин хасардатын да саҕалыыллар. Туох буолуй күн кирдэ, эйиэхэ мин бирдэ, кэлбитим кыратык хойутаан. Устудьуон доҕорум, эйигин сөҕөбүн, үөрэхпиттэн быыс булан күүтэргин. Устудьуон доҕорум, эйигин сөҕөбүн, үөрэхпиттэн быыс булан күүтэргин. Тапталтан эрдийэн, эн аҥын тоҥсуйан, кэпсэтэ түһэри кирбитим. Эмискэ аҥын тыастаахтык сабаҥын, соҕотох хаалларан хомоттум. Эмискэ аҥын тыастаахтык сабаҥын, соҕотох хаалларан хомоттум. Так, дьэ үөрэнэн бүттүбүт. Адаанньаатын өйдөөтүбүт. Аныгы занятиеҕа толорон кэлэҕит. Бука бары бараларын болҕомтоҕут иһин. Оны билигин билииһит. Алыс өр бу маннык пара болор 3 час, 4 час курдук бу студеннабыт олороллор эбит. Дьэ, Афанасий Валерьевич, здорово. Шетегүл, на шүйдік бу бүгүн бир пара болла, вот та, бир пара. Бир пара төһө уннук болулланы, үч час курдук болла да? Балтара час болар. Балтара час. Дьэ, Афанасий Валерьевич, холобура, бу маннык наһаа элбэх оҕолор кэлэн маны үөрэтэр булан күнүп туат Онно хас биирдии студеҥҥа хайдах сыһыан нааданы, холобура, оҕо-оҕо араас буолла батта студент. Ону холобура хайдах кинилэртэ сыһыан, хайдах маннык контакт кинилэргэ үөскэтэн үлэлэһэҕит холобура, мэник тоҕо баар буолуон сөп, атаах тоҕо баар буолуон сөп, батта. Ону хайдах кинилэртэ сыһыан булаҕытый? Уопсайынан бу хас биирдии педагог, хас биирдии преподаватель дууһатын ууран туран, сүрэҕин ууран туран үлэлиир буоллаҕына, студия билиҥҥи студияны кытта хайдах баҕар боппуруостары быһаарыахха сөп, ханнык баҕар күчүмэҕэй да ситуациялартан үчүгэйдик тахсыахха сөп. Онон билиҥҥи студияны, конечно, атыттар, уратылаахтар туспа. Ол гынан баран преподавательтэн тутулуктаах. Холобур, өскөтүн преподаватель кыһаллан туран үлэлиир буоллаҕына, ханнык баар студены кытта уопсай тылы булан үлэлиэн сөп. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, биһи көрдүгүт бу Афанасий Валерьевич биһиэхэ уонна билигин кыратык кылгастык кэпсиэҕэ биһиги бу бүгүҥҥү геройбут Пашабыт олорор. Бу Паша дьэ үөрэҕэр төһө кыһалларый, төһө сүүрэрий, төһө мөхсөрүй, төһө көлөһүнүрэн, төһө дьулуһан туран үөрэнэрий баҕа сыкырдык кырдатар биһиэхэ. Оттон бу Филатов Павел биһиги биир саамай чаҕылхай студеммыт, киэҥ туттар оҕобут. Туох баар конкурстар буоллуннар, туох баар мероприятиелар буоллуннар, барытыгар Павелы биһи инники туттабыт. Үөрэҕэр сүрдээх диэн кыһаллар, занятиетар хойутаабат, занятиетын көтүппэт уонна семинардарга занятие кэмигэр хаһан баҕарар кини активнай позициялаах, бэйэтэ туспа ураты өйдөөх-санаалаах. Ол иһин буоллаҕына ханнык ба боппуруоска ыйыттахха аан бастакыннан Павел илиитин уунааччы. Онон биһи хаамай чаҕылхай студеммыт бу Павел Филатов диэн. О, Павел бу олох звездалаатыҥ дии да, красавчик. Дьэ, Салгы барыхайың Павел атын нааш үдік бу үөрэҕиҥ сирин көрдүбүт, нааш үдік кирин үөрэнэн таҕыстыбыт. Это гылы мен бэйэм олох били устуйаннаабыт олохпун санаан ыллым. Дьара. Дьэ күнү көрөөччүлэрбит биһиэхэ бу студеннарбыт перерывтара буолла, ол курдук бу паара бүттэ. Еще байды бу сынньалаҥы таҕыстыт. Бу перерыв сынньалаҥ буолла. Дьэ ол кэмҥэ тугун аҕаты хоора, тугунан дьарыктанаат, түргэн мады уруга хоҕото тугун аҕаты хоора. Оттон билигин биһиэхэ бэһис курсага сессия чугаһаан эрэлди. Ол иһин билигин онтон основном перерыв буолла да сразу учебник ылан кинигэ ылан тетрадь таһааран лекция ааҕан сразу хайдах эрэ эрчиллэн киирэн баран. Ол кытта буоллаҕына уже аныгыскы 15 минута перерывка баран аһыы уорахпын сөп. Орохчунар сотовайдарга хасыһаллар, тоһумун интернетке киирэн тахсаан хайаан. Тоҕолоро туох курутун ааҕа дьака билэн дьаканада боло ол ол перерывте онно туһанабыт. Онно туһанабыт. Чобонтон Пашаба холура бу идэнээн холура оскуоланы билэрбитин дебатта оскуоланы билэрдин оскуола бастык классына онус класска үөрэннең оттон дьэ оскуола бүтэрэн бараҥын туохтан халтаан ким этэн биэрэн ду туохтан маннык олоҕураҥҥын бу маннык идэни ыллыгын холура. Мин ийэм учтал. Кини буоллаҕына английский язык учтала. Лучший учитель России буолбута. Почетный учитель буола сылдьар билигин. Ийэҥ этэ? Наталья Петровна Филатова. Билигин манна преподтыы сылдьар. Манна иккис этажка атын кафедра үлэлиир. Доцент кафедра буолбут. Ото ди холура эти эттиң ди холура холура 15 мүнөтүнэ хата баран аһыыбы тыгынан эти туохпут хабар да холура биир ыйга стипендиябат. Стипендиябыт ыйга түөрт аҥаар тыһыынча курдук буолар. Уу, тоҕой баҕайы. Бэйэтэ хамнас эбит Бэйэтэ хамнас курдук. Улахан үчүгэй. Оо, ити суофуу буолбуппутун иһин, оннук урут диэҕуга да эмиэ иһин биир стипендия улахан этэ. Уонна билин кэлэн эмиэ өссө улаатта, өссө повышенная стипендия диэн бар. Туох эмит примерно науканан иин чинчийэр буоллаххына повышенная стипендияҕа документ туттарсаҕын. Ити туохтарын публикацияларын, дипломнаргын ксерокопиялаан туттараҕын. Уонна баалын хапсыстаҕына очо ыйга өссө ол түөрт аҥаар тыһыынчаҕар эбии 13 тыһыынча түһэр. Очо биир ыйга уже 10 аҥаар курдук буолар. Оны хитирдик в течение полгода бар. Эти биир семестр. Ол стипендия. Ол стипендия оҥо хэттэри тыһыынча. Очоҕуна курутун олох тот тотту ханнык манык аһыы сии хиллар буллахача олора курутун хачыгыр хабар аскытыгар бытта. Ото ити үчүгдүк үөрэннэххинэ буолла. Куаны үөрэннэххинэ ото хуох булла. Куаны үөрэннэххинэ хуох. Дьэ башаттан ити еще бады кэпсээтиҥ биһиэхэ иһиннэрдин холоро бу Мин өйдөбүлбүн оччоҕуна бу студент буолла барыта ти 17 тыһыынчаны ылар диигин дии. Э, түөрт тыһыынча батта дии. Түөрт түөрт аҥаар тыһыынча только студент барыта ылбат. Аха. Биир үстэннин да уже ылбаккын. Эбэтэр буоллаҕына ити туох бюджетный хиргэ үөрэнэ сылдьар буоллаҕым диэмин. То есть бэйэм босхо үөрэнэбин. Ол харчы төлөөн үөрэнэр дьоннор коммерческое место үөрэнэллэр. Ол кинилэр стипендия иһин биир ылбаттар. Төһө да хорошист, төһө да отличник да буоллунар. Ото олор үстэнним да уже стипендияны матабын дии. Уже стипендияттан матаҕын. Ото үстэмэккин курут төккө беске өрнө Курут төккө беске өрнө Атын Паша мен холбура эйе кыркый манна кэпсээн кэпсээн ылым. Мен 2002 сыллааххаллы. Мин Дьокуускай куоракка манна үөрэммэтэҕим. Мин Москваҕа үөрэннэҕим дии. Онно стипендиям 2 мөһөк биэн соккуой. 2 мөһөк 63 соккуой. Онтон тоҕон сылаах үөрэххэ киирбитэр 63 соккуой этэ стипендиябит. Онон бу анаан көрдөххүнэттэн эһи стипендияҕа арый хадыр киһи сек курдук эбит дебат. Те холор научный үлэҕин оҥорбоко 17 тыһыынчаны ылабын диye букати бэйэтэ этэргин хоро хамнастарына элбэх стипендия буолан таххар дии. Онон дьэ наһаа үчүгэй эбит. Хайыр дии, подразделяйся гынар. Ученый туһунан ылыаххынат, өссө активист курдук ылыаххынат, ити туохха профсоюзный организация үлэһэҥҥин, хайааҥҥын, ону маны организуйдааҥҥын, онон эмиэ хаччылыаххынат ити туох повышенная стипендия. Эмиэ уонча курдук буолар. Уонна өссө спортсмен буоллаххына ылыаххынат. Ити Россияҕа миэстэлэспиттэр кандидат, мастер буолбут дьоннор, ол кинилэр эмиэ оччужу хаччыны ылыахтарына. Дьэ, Павел, наһаа үчүгүйдүк биһиэхэ бу кэпсээтиҥ. Бу биһиэхэ бу маҕыыннаахпыт дии. Э, еще маннык маҕыын бар, лааппа оҕото диye. Аха. Күн баай битти. Мана то сладкай основном. А? Основное сладкай барта. Ото хасын да холор киһи бичение хиэнин тоту, хин кытык тоту шап. Эбине капла вот. Кыра ланч кыргыттар иилер. Дьэ, Павел, оттон бу еще байды кэпсээтим, биһи студеннарбыт бу пединститут оҕолоро наһаа үчүгүйдүк үөрэнэллээн, үөрэхтэрин кэмигэр наһаа үчүгэй бу дьарыгынан дьарыгыраллар, онон дьэ Павел, еще үөрэх таһынан еще маннык туох дьарыктар бааллара холобура? Бу биһи спортзалаахпыт. Бу манна, к примеру, киэһэ алта чаастан баскетбол постоянно буолар, футбол да бар. Ол онно баҕалаах буолун да кэлэн уруттараҕын, онда дьарыктанаҕын. Өссө биһиэхэ үҥкүү ансамбла бар, биһиэхэ өссө хуордаахпыт, уонна научный кружок бар. Онон бартынан баҕардын да хуруттараҕын, онно бор босхо үөрэнэҕин. Ата олор ди маан кэпсээбитиҥ дебат ити стипендияр научный үлэлэрген кыттырып эбиллер диэҥин. Инникке сексиэн кайтакка эбиллер да холор хорга киирдэххинэ. Хорга инкиддахына абиллер, только уже научный стипендия болбат, уже ити тох общественный тох хабара болла. Активист стипендиятыгар. Дьэ, Павел, оттон бу холура саҥа дьылларга эгин хоту мероприятиялар буолаллар деп атта. Буолан. Тугу маннык дьарык хайыы тоҥороҕут үллигит ту? А, профсоюзная организация студентов тем бар манна. Ол кинилэр буоллаҕына туох бырааһынньык аайы бартын хумандык оҥорон иһэллэр. Пример бу хаҥа дьыл буолбута Биэхэ КФН-га туох биэрбиттэрэ? Здание КФН-ы туттарбыттара биэхэ. Бу биһиги пединституттар, өссө технологический институт буолан, уонна ити туохтар ФЛ-лар буолан. Үһө буоламмыт ол ону киирэммит үс улахан институт буоллахпыт. Мунистан баран дискотекалыыбыт, хайыыбыт, онно сразу игры проводим, конкурсы, оннук маннык. Ол буолла сахитет. Арахна браһаника бартыгар инник. Очо холору хаҥа жыл болдун, оросту болдун, ошо марты болдун, ти браһаника бартын еще байдык эле көктөөх байдык лагатте. Аха. Дера Паша, блин, ханна барабыты тугу көрөбүтү? Ото блин, үөрэнэн бүттүм. Ону общежитие бары буллам. Общага. Киэн урок ааҕан хайаан. Дьэр күндү көрөөччүлэр, билин биһиги Пашабыт общежитиер өссө биирдэ тиийэммит сиһилии бардын көрдөрүөхпүт, иһитиннэриэхпит доҕоттор. Чэ, Паша, бардыбыт. Бардыбыт. Здорово. Пригамма кэллииппит. Хааскас тириккинэ. Э, атыылаһаммат астаабат муспейда. Туга туасын? Биһи. Биһиги та үрэх бәтин үөрэнэ. Олох бэм суя курдук хананна. Үрэх бәтин үөрэнэ. Билии бөҕөтүн биллим. Мен уруок аҕалаан. Тугул? Хымыта тылассың. Хатчы Дьэ, отыр чоҕуна уппутун буостун саргириҥэн си булаппыт ужинҥа. Ужинҥа күндү врачтар сымыт сирдэнэр бааллар. Дьэ, сымыт сирдэнэр студенттар буолларына баасы билин биһиэхэ сымыт буһара көрдөрүөхпүт. Дьэ, отыр бардыбыт. Мутасный хол. Бу манан суйуохын бар бит. Ари арибыт барда. Это как тура түстү, хасыл буйа. Бар бар. Хата сымыппыт буон бар Дьэ бу биһи кухня утиэн буолар. Бу кырдык киэҥ куоҥ, көрөр курдук. Биһи манна куруук ас астанан аһыыбыт, хайыыбыт диye курдук. Итии турар буолар. Итии турар. Дьэ күндү көрөөччүлэр манна дьэ бу устудьуон доҕотторбут кэлэннэр манна дьэ бу элрэ астаан бу остуолга киэһэ үөрэхтэн кэтэ түбүк бөтө буолар. Дьэ ота бастаан меню туох сымыт диэтибит да. Бүгүн киэһэ шеф повара хымыт курста хымыта. Ато итинник ас ас ыла аспатах успейдаабатахпына түргэн тарҕан буһоххоро хайыаххоро үчүгэй. Ол иһин Үстүү сымыты сайын ачтым үчүгэй буолар баҕас. Онно үчүгэй буолар дьабыт күнү хопту. Үстүү хымыт, икки киһи үстүү хымыт, алта хымыт уһараҕын. Оттон бии кырдык чэй иһиэхпит аа. Чэрэ алта хымыты. Туспут суохта. Ман тустуохха надо я бастаан. Борукта. Куда ма Тохтар мен тус баран көрдüm. Здравствуйте. Тустаахыт да? Я пошел бу тус манна проблема булааччы да. Оттон, по идее, түргэнник булааччы да. Дера. Ким да хоох. Ким да хоох. Бары үөрэнэ сылдьаллар бала. Бу манна кыргыттар бааллар. Кыргыттар обычно кыргыттар постоянно тустаах булааччы. Не беспокоить нас. Здравствуйте. Тустаахыт да? Баҕаса туста бэсиэн Махта. Дьэ тус буллубут аны билин дьаһын булбугар туспутун кута сүүрдүбүт. Кутам. Ынырык таманнык туох олохтоох дьоннор эбит ол сүүрэ сылдьан постоянно. Мэ. Дьэ күндү көрөөччүлэр биһиги бу бүгүн геройдарбыт Пашалаах Ваня хаса да туран үөрэхтэрэ баран үөрэхтэриттэн кэлэн дьэ манна билэ лучилар пикаду суета бөтө буоллур биирдэрэ асастыыр биирдэрэ баран тус көрдүүр да уолаттар бэйэлэр көмөлөсөн өйдөһөн еще бады дьэ ужинары ужиммыт күөскэ туртабат да дьэ оокко турда Паша эн бэйэҥ бу маннык хас киһи маннык аһыгын туу хас асыр бу дигэрэн хасыр да хииниллиэхтээх меню буолла да Ону киһи да барар була быйа Барар. Ото арахнай буолар. Ха хады. Хоро дьонно дьомут деревнеттен инна сыттахтарына этиин сәчүп тастаан. Эми этиин киахтар болот. Кут бит аренникте булла. Эт хүүт үөгэ йыттахтарына жабыр баачча хыыбыт онно Буостан туран. Буорстан туран отой от души астан астанабыт. Ахааччыбыт. Бу бүгүн маннык. Дебашоттон эти еще байда колор бу биһиги Ваня вот сымыдын бортур эн тус суох болон берди миэхэ баттаттан хоох болон хоогун хоох хуоран бак була батта. Онан де бараны тус болон агалда. Оны де условиялар бәбәде маны көмүлүшө бәбәден поддержка алыр нашы. Оны курутун бартыр онны болор атта. А бәбәтер постоянно коммуналар була. А манна общага общежитие аха да хох калана хакка. Например, ахуа кайда кана хыйбы. Ахуа калан кимнәхтенере оттон хымыт тал кимнәхтенере тусулаган онна кала аснан бәна хан кебе. Оны онды бартыр көңүлдөнөр Бәбәтер коммуналар да. А, сөп. Именно бу студенттер бу общагалар студенттер бука барды, это пед институт оғырды. А бука бары. Хан ханнык институтта хазарган жан онны караксы бапыта. А, очо усен бу общага оғылар бары бир гол оғын кутуп болады, батта. Бартонныга. Жere көрдүк не еттигине, бу бары бу общага оғылар оғылар бары бир гол оғын курдук, бары бир судур курдук, бәбәден поддержкаларын олар олар бит доғыттар. Буста бала. Мано арады. Это алыс буаран аспитин кая. Жа болду инди табарга. Барар, барар. Ок, хибитре. Дere Ваня Паша, холура Бәғәһә ден студент сүбеле сила булды, де. Дена тө бак мероприятие булды, тө шуга вечердер аслар, ол тона кылгасты де көрәчләр битереме, каты сыдын да. Ма беха дискотека болла. Браник татует. Ден студент то араны конкурстары ин тара. Бу манда бу общага бәтигә. Общежитие, общежитие, общежитие. Баскетаска. Вот, он өсө стипендия кабита. Бу бәһә сила стипендия кала. Он бу бәһәңи кола тура. Кола стипендия татует. О да манда көрәк манда аз астана хим манда кохнан аңа куртуга ме Брахин тита. Табэхэ барахин таапыта ха кыратык. Торт има. Кара хэмэй торт торт онно рулет сок инде курдук атыылахан бааммыт. Бәбет бу кохунан нин онна товарыстар бу боламыт. Бәбет кара хэмэй барахин таапыт. Бәрәтен хора Брахник тен хора рахник үйдө кап. Же холор бу бу югу тулот табады зона трезвости не батта. Манна эха холора Брахниктер холор общагилер кетер. Это кухаган жалдык холора кухаган ибе да болду, арыгы да болду. Манна киндер көңүлләмәт деп атта. Табак та киндер көңүлләмәт. Оны кайдак ол соконун карта кепсәң ара бу биге. А ити хаңа ректордым битте Евгений Исаевна. Ол кини калам баран сразу табагы запрещали. Оны клубтарга ин студенттер дел тахты. Ол клубтарга не холоран, ночной клубтарга не. Ночной клубтарга. Жаба. Ити арахнедар баларатта. Ол на дел тахты, на хыр тахты юрактан юрла. Олох сразу юрла. Сразу юрла. С этим строго юрла. Ол кимде арагеспет, кимде табактар дуат. Онна отол бул көрүгү курдук маны баран ити утин. Кимден келди бу? Оп, дра. Merhaba. Хана. Merhaba. Де вот оромда киде тиреңе да олорун ахан хапта. Бүгүнкү ха ужинга сымыт. Я тире олорун. Тена олоппос канар булан ин олорун тугост. Гитаралаах бит. Хавру гитаралаах бит бикинже. Тер отыр чона бары биге манда мустучо бер бичо капючо кардык. Устуен олоп булуттан бир бир дырыны бахатан ылыр а. Үчүгейн бу курдук эрүтүнөрүнөн Жакында күнөчүбет отыр хайта курдук ыллылары харда курдук бирге тутухан эн миндесиһен бир улугутун курдук бир сутур курдук хоманна болаты би отыр божа бу бүгүн көрөбүт пашалах Ваня вот товарыстар кеннер эргелягым ден ырыадын эхе анандар белак тилдер. Бумартан сағалыр Ану күннер биһиэхэ Хатылама диккин Эдер сахмыт сыллара сылбытын сотору үөрэнэн бүтэрэн барыахпыт. Саҥа дьылга олор кэлэрэ үөрэнэн, аны бу күннэр биһиэхэ ханныга иккиһин эрэ саспыт сыллара кэлэр күннэрэ Умнуллубат биһиэхэ үйэ саас тухары доҕотторбут аттара аттара доҕотторбут аттара аттара. Дьоно күндү көрөөччүлэр, тохсунньу 25 күнүгэр бэҕэ билэргэ курдук устудьуоннар күннэринэн ананан турар. Ол курдук биһиги бүгүн ыалдьыттаатыбыт, эһиэхэ көрдөрдүбүт, иһитиннэрдибит. Бу 66 корпуска олорор устудьуон олоҕун уонна пединститут үөрэҕиттэн быһа тардан көрдөрдүбүт доҕоттор. Онон дьэ уолаттар эһигини өссө бу кэлбит бырааһынньыктарынан уонна бу устудьуон бырааһынньыгын 90 ый 25 күнүн устудьуон бырааһынньыгынан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун! Дьоно күндү көрөөччүлэр, Көрдүгүт ини? Иһиттигит ини?